Ia e whawhelo i atu I le mamalo loutou vasenga o le au whasalau. Ia tainane fo I le tapu inga Samoa e lua. O lo whapea na mai mua whawhongwhonga mai pia whapea o laiva tatou whasalaunga I le nei taimi. I so maa vale lei ma le fionga I le Kovanasili. Ia o le aua mai ale whonutanga ale ATOA o Samoa. O le lua I o fono talu ona toe whaavaina I lalo le ingoa lea o ATOA o Samoa. Mai o le naunau ta inga ina ia tuliloa o ai le imamau te le atu ia le fonutanga mua mua. Ina ia pave ona tapue le whaamoe moe o le nei ngāruenga ia pe ono tau sila fia e le o se ngāruenga fau sa whapea fo ona whaatino I nisi foi o tausanga o mawai ia ua motusia foi ona o le taimi o le COVID. Ia ai o le sato moli mawina sa masaini I le pepa o le malienga. Ai o le malienga a mata o le afe visalau baluono. Lona winga ua au tausanga lava. O lea ua mai au na saini le malienga. Ia e ona tūlanga o te tele o le whangasolonga o ngā luenga e whasino iai le nei whamoe moe le nofo a mta ngā luenga ma vaenga tau ati e ese. Ai o loo iai foi ia se whamau maunga o I unga fono o le nei fonutanga. Ia mau te manatu a mai a tāpena le lei o na whapea lea o na au inatu I lunga o awala tele pavave. Ia mo loutou sila fia foi lea ma oto ina ia vaenga ese. Ai tau ia no amata me atu whapea. O Samoa e lua, o ni pulenga whaale malo, e ui e ese. Ia ai le tau whaamatalaina o Samoa lava o le tino e tasi o le hainga. Mai o tātou o atu motu la iti tau atia. Mai ona o tātou te ele ngata I o tātou bāwhiso o tai. Masani ma le whawaina. Ai au ngāle ngā rurue lima whaatasi o whainga malo. E whapeo na whaatupula I ai ia le manuia I tangata lau tele. I malo e lua. Mai o le nganga lava lea sa whaavai na mai ai ia nei whataltal noanga ma lea ua tuli loa. I lalo o whainga malo I le nei vai tau, I le tūlai mai fōi o le fionga I le aliko vana. Ia whapea fōi le swinga fōi o tātou whainga malo I le tausanga o mawai. O tūlanga masani lava, o lo ave iai ia le tūlanga o le whamuamua, o le tūlanga lea o le economic sector po le tamau a inga. Ai maise ia tūlanga o whewhataua inga. Ia ele ngata I lea. O le tāpena ina o loa, mo le whaamoe o le whewhataua inga. Au wala e mawhai ona ngā lurue whaatasi ai a tātou malo e lua. Pe amata mea atu I nei, ai whai ui Amerika Samoa, tau na whai ma whaata I te inga. Ia, ma le whaulu whale atu inisio maketi, e whaawhaingo fie, ona o le tātou tau wala atu I Amerika Samoa. Ia, ele tau whaamatalaina, ia le malo tele o Amerika, ia o se tasi leo maketi e tā ua mo tātou. E tele lava ia au wala whaapisinisi, foi le ma banoa sa fatala no ina. Ia ai mai se foi le vaenga o le turisi. O le si vaenga ua sa tau ave malo si foi le tātou I tu atu I Samoa. Ia o le atina ina lava o le whainga whaatoanga. Sa tātou iloa I le taimi o le COVID. Ia le maale o le tūlanga o le fufonga Taumawha I le lalolangi ATOA. Mai a whapea e eise wheau I le tele o le mau wheau.
na momoli mai e le koviti o lesi tu lea o le mau o le atunuu i fofonga Taumafa mai o lesi lava atina e lea o loo una ia ma ave ia se faamuamua afaiga malo e lua e tauaiga lava ia faiga faatoʻaga ma faiga faiva o tatou atu motu siomia tatou i le moana ia e faalagolago foʻi ia le tatou tamao aiga i le alaoa ma sosia o loo faapeanā ona maua mai i le sami ma o le itu foʻi lea e manatu ai i nisi foʻi o fuafuaga faaleitulagi e puipui ai ia le tatou sami ia ua lagona lava e malo e lua le tāua o le tatou aua ia atu iai inā faalapototoga e tatou te galulue faatasi ai ma malo o le pasifika ina ia faamautinoa le saoga lemu ma le puipuia o tatou aseta i tulaga o faiga faiva o lalo o le vaega le taʻu o le social sector ia o loo iai ia tulaga tauaʻaoga ma le soifua malōlōina o le soifua malōlōina ua lelei lava le faagasologa mai tausaga ua mavae le galulue feoeoeaʻi o tatou matagaluega ia ma le faamoemoe faatupulaʻia pea ia mai e taitutusa lava luʻi tau o loo feagai ma faiga malo i le vaega lea o le tulaga o le soifua malōlōina o le utiuti o le ʻaufaigaluega i ai tomai faapitoa ia ma le momoli ina atu auaunaga i le atunuu lautele e le gata i lea o e fai o tomai faapitoa ia a ia faitauina lava ia le ʻaufaigaluega e maise ia le vasega o fomaʻi ma le ʻautausi soifua te lē lava le talanoaga na ave i le faamuamua i mea tauaʻoga ma avanoa e faatupulaʻia e mau avanoa ai a tatou fanau mo mataupu tauaʻoga e le gata i Samoa nei ae faapea foʻi i Amerika Samoa mai o te manatu mo le itu a tatou ia e te lē ia se avanoa o loo iai i le tatou universite o le aʻoga ma tata ese o le aʻoga o seila o loo nofo foʻi iā tatou ia le usapi ia ma le tulaga lava o le taulalata ma le nofo atoaʻoi vavalalata o tatou o isi avanoa ia e aogatele mo Amerika Samoa o le usapi ua maua le latou accreditation mo Amerika mai o te iloa o se tulaga aogā lenā mo fanau aʻoga i Amerika Samoa ia o lau afioga pe o le uu amatamea atu pe nisi tu e finagalo e te saunoa neʻi ai Faafetai lava i lau afioga palemia na ua saunoa atu lana afioga i tulaga foʻi o le fonotaga i le tāua tele o le ATOA Samoa so taʻiga o malo e lua o lona autū ia o se saʻiliga manuia mo tagata soifua o Samoa ia e maise Amerika Samoa o le tulaga amata na o lenei fesootaʻiga mai le fonotaga muamua ia le foʻi ua faauau ia ma faatalanoa ma faamausali ia e maise i le tulaga o le maliega tufaatasi i lana afioga ma le malo Samoa faapena foʻi i Amerika Samoa i se taʻiala a o se tulaga ia agaʻi ai luma le ATOA Samoa e pei o le malolega tufaatasi lea na faamautuina lenei aso ma saigi nei ia auā le agaʻi luma o le ATOA Samoa o mamafa pe ona saunoa lana afioga i le tele o faatalanoaga i tulaga o le ʻaufaipisinisi ia pe ona saunoa atu laga afioga o le tāua o le ʻaufaipisinisi ua e latou te vaavaalua ma le malu o le malo ia auā le fausiaina o se o tatou atunuu i nei Samoa faapena foʻi Amerika Samoa i tulaga
o whale o loa ma loa e whausia lava i tonu o si o tātou o tenu. Tele atu o loa whausia i nei Samoa, ia i leo Amerika Samoa. Ia awala ia mwhai on tātou ngā lulue, o loo talanoa iai le awhiunga palpia ma le malu o malo ia e me se fo i mātou i Amerika Samoa. I se wha mau sali ma wha mau tūle lei, ia awale tātou whasotainga ia pawhai ei o na avatu pisinisi Amerika Samoa. Ia wha pēnā fo i Amerika Samoa i nei Samoa. O le isi tūlanga pe ona tānoina i le tātou tūlanga o whe malanga inga i awala o pēmita ia ma tūlanga whapena o lo o iei le isi fo i tusinga ma ia ma tūlanga o lo whapena ona saunoala na whionga i se teimi maua sa tau lolomi pepa lomi ia e avatu e whai ei a tau silisila iai ia ma whatūlanga iai le tūlanga o mau ioi ia mau iliringa o mata upu umo. O le sifo e tūlanga na whaasoa ma tāno iai ia o le tau vela tūlanga umo ai me tau in energy ia e meise ia tūlanga whasotainga ia talawhiangai ia fuafuanga i nei Samoa. Whapena Amerika Samoa whasotainga lea. Ia e tūlanga uma i whasoani peon tāno atu. O le alawa le vaenga o matanga luenga po o ngā luenga fo'i a le au whai pisinisi ma le malo. Ia o lo whai lava o le autu ia se whasotainga ia whamautu le whasoani mai. Whapena fo'i Samoa i Amerika Samoa. O tūlanga ia peon tāno atu lana whionga ia o fuafuanga whapena ia e tele lava mata upu. Ia tele mata upu sa whaatala noina. Ia peon tano atu, ia stemi pasiat fo'i le ia kopi fo'i po o lominga o tuunga mata upu taitasi. Ia ale fuafuanga lava ia le malienga tu whatasi. Ia o se taiala, ia o se sāwalinga fo'i luma i malienga tu whatasi o māloi lua. Ia walo na ngā i luma. Nā o otis whamtalanga i le awhiunga al Palmia ma le malu fo'i o Samoa, se whaaftai mai a Amerika Samoa i lo o tau tali malo, ia e meise le tātou maaftanga i le tūlanga uma o whaalolonga ma tūlanga whapena i le tāpenaina o le nei fontanga. Ia mo le toileanga whaaftai lau whionga, e meise le whainga malo ma le atanu o ATOA o Samoa. Ia, alo Samoa, nā lo whaupopo atu. E anai foi lea mea e tapu e ngofie ma le satuli loa e tātou o le ave lea o tātou o loa foi lea o manufasi o whaamoa o isi fua o whaeleleanga whaatoanga o le la ua maua le malienga le talanoanga le ni ua toe tatala mai ai ia ma whaonga le taimi Awa o mea umaia i whiwhataua inga ma le foile a awanoa e awala atu ai a fua whaeleleanga nei. Po ausia le tūlanga atoa ma le lelei o produce ia. Ai o leo tatala mai. Ma tuu mai ma se taimi e ngā lulue ai ma loa e lua. E wha mauti noa o lo atoa lelei ia le tūlanga o le standard e te tau ona ausia. Ma o te langona o se fisosoani tele lea, mo le nei fo i tū i le tau mawhai atu o le au whai whātoanga, ma le au whai manufasi, o le au o whale whaamoa, ma isi lava tātou pisi nisi whapena. O lea ua longo mai e le whainga mano Amerika Samoa, ua lata mai se taimi e tau fiele latou talo whapas. O le a tātou se e atu lava i tūlanga o pēmita, whaavisenga ina i a pēmita o tangata whainga luenga, pēmita o le sefulu whaaso, ma le tolu sefulu aso.
Ai na whaalau tele fo ile mātou tala noanga I se tu fo ile e free le access I le vao Samoa e lua. Mai le nātia. O le fo e whaile nā tala I le tātou I tūlangi. Ai mai se lava le naunau mai o malo Australia ma New Zealand. Ia tātou tangata whainga luenga. E naunau mai la ia tātou tangata whainga luenga. Ai le o ava noa tutusa tangata Pasifika ma isi malo e ulufale I tutonu o Australia ma New Zealand. Ai pe o se manatula na o lea a matana momoli. Maua ale free foile mobility generally tutonu o le tūrangi. Ia, ewi e pe o le anganga e pe whaafewhewhe o le awa tu uma I tangata Pasifika no fo New Zealand ma Australia. Pe whewhe foi tutuila o le awa tu uma I tātou I nei no fo I alatou. Ai lei o te manatu. O le tātou whiwhi o ma tātou tau te no fo I tātou atunu. E na alpau ale mea. O le maua o awa noa tātou te whewa I whaafengo fia free accessibility. Ia, malisi atu langa le fo ia e talo noa ina I le mele o le labor mobility e tātou tangata ia ave Australia ma New Zealand. Ia, ai le fo e tau te sila fia. E mana o mia fo ia tangata whainga luenga mo te tuila. E mai se mo whaleia. Ia, pe o isi fo ila atu langa na o lea e sa whataltal noa ina. Mai sa o mai e fo isui o le company o le Starkist te whatala noa ma le tātou malo I nei. Ia, ai o le itu lava ia e vai e le tātou whainga malo e pe fo tātou tau mawhai atu ia I New Zealand ma Australia. Ina ia whaamauti noa o lo malu pui pui a le leia tātou tangata whainga luenga. O lo pui pui a lato wai ati tau wha tangata whainga luenga. Ia, ma o lo malu masao ngā le mu mea o lo ngā lue ai. Pe o sina whaapoponga pupula nā. Ai ini o tau fisili. Ia, awale umitele le toi tite a vato le outcomes document tau te sila fi ai. Tai sa noa. Lo fiona kovana o le hawhimili no aro sutusta. O le vuto e whaongata tu le lato e whaongata pe mita sipu whaaso. O le lava pe ona sa noa le fiona al palmia o le pe mika al sfulfaso ma le tolu sfulwaso. Ne fo ua sa noa le fiona al palmia I le tato talo fa pes. Ia e le nganga se to e taliwatu le whainga malanga wha mautu. Le ua iei le fufuanga a le o le masina fau. Ia po le masinga I ati sema. Ia ona whaapela ia le wha angafuina. Ia o atu lava mo mai. Ia tūlanga o Samoa ma Amerika Samoa. Si le tui no fionga le tūlanga le usano e whaimia I le tūlanga le anu manfasi. Le la io talau matua povi ma me tua o lopo I sa avatu ma loa le ngau si le ito sosisi I pisu. Whapena foi e le tūlanga peon whaatanoina oia. O mai foi ia fōmai o manfasi ma tūlanga uma. I nei whainga malo, I nei Samoa. Ia whapena foi le vaenga o le tau e amato o le USDA. Ia whape ua o mai ma la whaia lato suenga. Ia mau atu le whaamtalanga I amato Amerika Samoa. O lo o malupuipuia ia fuafuanga Samoa. I le tāpena inga. Ia o manufasi matulanga uma whapena. Whapena foi ia pisinisi ma o loa whausia lava tonu a loto I whale. O ia ele whiutanga inga. Ia whaawau ma whapena foi ona wha o atu pisinisi I nei Samoa. I o I Amerika Samoa. Ia I foi nei pisinisi Samoa. Ia o nei Amerika Samoa. Ia e anga I mai foi nei Amerika Samoa. O tasi ala fisiri lua fionga. Le mtau pule il feo I peo tātou o Samoa lua I pemita. Ile yasi ei ala uto pilo I ia somana. Ile I toi sa uloto il feo ai tangata o Samoa. Sa no le al pemika. Pemita wai pe le I tala no ina la uto fontanga. Ile ia toi tala sa uloto il feo ai tangata o noma toi feo I pemita. Le ai nau ien matou tanoga I fuafuanga uma ia a lauto e tuutasi le avanoa
i le immigration a mātou i o i Amerika Samoa. Ia ma whapena fo i le ofisa o whemalanga inga i nei i Samoa. Toe o atu toe whatatanoa. O le ase tūlanga e mawhai e, o na whai e ia tūlanga. O le whale tonu mātou i Amerika Samoa. Ia ona e lua anga o tūlafono e ma e saisaitie mātou. E whai fōi o tūlafono o le whaloto i whale lava i o Amerika Samoa. Ia e whai fōi o tūlafono o Amerika. Ia o mena ina umiloa le tūlanga o le fontanga. Ia o toi awele awanoa e toi whatanoa e mtanga luenga i e lua. A le nganga lava i e le fioto le fionga al panmia ma le nofu atu. Lena saunoa atu le fionga al panmia le free access fo ilea i le o atu o mai i tūlanga lava o nai o tātou tangata. Le tulino atu ni mata pule ano manufasi pa mo le fio. O le fatanga le atu manufasi Amerika Samoa. O se tūlanga fo ilea mo fa uso, pero se tūlanga fa fitawa fa pisilisi a le tele. E mo fa na batu. Ia, o tūlanga lana ele i o tanoanga. Pa malulu atu. E mawhai whaoso, mawhai na whiaweai atu i Amerika Samoa. Ia au te iloa. Ele i au se matou tala noanga po le ale tele. O te iloa o mata upuna e tanoa iai a matanga luenga. E la tau o lo whaia ia tūlanga o fisa o whatoanga i nei. A pena fo i whatoanga i Amerika Samoa. Ia on wha mausalilea. Ia on o mai fole i lana fionga. I lana silisila ia ma se vai fo i lo no fono foto. Ua malilie sa mo e lue faile tūlanga. A o te tu ina mai o le avanoa se te au ai. E tūlanga ia le leo na fausia pe o le fisili lea o le pe fia le vatu pe ia a meisi foi o tūlanga o le whaoso me whapena. Ia pe o nei vaenga la iti na le wha mautu le lei e mtanga luenga. Ia wale tātou ao le tūlanga ia i le whatangaina ia ma le malienga whatasi o Samoa lua. Ia o la whapena o na whai. Ua effective i le whalawa i tele o le malienga. A o ia inga i tūlanga o tāpenanga. Ia o lo whamautu pēr. I just want to make the point. O le whapea mai e watatala. Ai ele trial period. Ia. Po ele mata i tuina i mea i umala i ato te whesiri mai ai. Wala go fe o tasa fasili o le luta o tele ia fe mai le lua por sama ni le o lo fasili anga i le pule no ofiso de o leo a mon mole o te tonu le ia luta o fa fe le i tangata Samoa o tuli anga te fa salanga i te tuila se fofu anga ko le fa fe o tal sanga te tuila au mai ni e la lo so le ske mai na te sa fe to I o le na fe ai mai o le lava lo fatino na fatino ai le taimi e o foi al taimi le sai le covid kamna sa fa pena ona to e fa foi mai ia i la to foi le sa so tu la fono e mai i nei pe foi si return isi e o mai foi isi tu no Ile fa te piama tu ile saunoanga ile afenga panmia o le tūlanga o le esenga so tūlafono. A so tūlafonga, soli tūlafono ona o tūlanga o whemalanga ina, o le overstay. Ia o le vaengala na ua whalonglonga tuo i saunoanga aloia mane, whionga panmia, e ma whai ona toe whafo i mei nei. Ia o isi soli tūlafono ma mawha fo i ria. Ia le iei le te tūlou lava ua fasio tangata ma tūlang whapena. Ia ele o teimi nei ele whai Amerika Samoa, ona whai. Le anga o loo pupuia fo i tūlanga o tūlafono wha federali a Amerika. Kasia
Whawhikaya. Whio ngale ko wana. Ia. Mai tau munu ta ila saunga na po I o tātou saunga na. Na whai ila saunga na whapea. Ai nisi matau ko. Pea whapea whina mai ia malo ni. Wam tau puna. E ana ia mātou mta upfou I fontanga nei. Ele o le wina lau tala. O mta upfou ele I mātou tanoa I fontanga o tonai. Ia e nei mta upfou ia na mātou whatatanoina. Ia leo a tā ua nei fono ma whatatanoa nei fono o le whaonga o isi mta upfou. Ia o le border security. O le isi nga vaenga sa tanoa I le. Ia sa saunoa fo I lana whionga palmia ma le whionga le sud palmia I nā tūlanga. I fsota inga o fsoswani tūlanga whapena. Whamautuina fo I o tūlanga o le infrastructure si tūlanga o ngā luenga whalawa I tele. Ia e fsota I fo I ia ma tūlanga uma o awale standards po o tūlanga fo o coach. Fo I e whausinga o Mauta, Malawa. Ia e me se fo I awala o whewa I o le atanu. Ia o isi mata upu fo. O whionga ole si mata upu na isa no mai ai. Ole whatupu la ia o le tūlanga lea o la atou a afia I whala au whasaina. Whasaina, sa. E whaila tangata afia au notable ia le whatupula ia o le whaile o le o mai tutono le tunu. Mai whaile o le puipuinga la o tātou tua oi whaile e sa ili po whea lea e sao mai ia. Ia ma le tūlanga ia ngā lue whatasi. Ia e le ngatala I le vāo Samoa e lua. Ia ai e lava ia whalapo tonga o le tūlangi o lo whapena o na matai tuina ia sori ngā tūla whono whapea. A mai se o awala whoile sa I le tangata e wheawea ia o loa whasaina nei. Pe o le si tūlanga whou le na mai le mātou whono taluai.